Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala ar-rawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharaini amin. Summa utiya bil mi'raji alladhi ta'ruju alaihi arwahu bani Adam falam taral khalaiqu ahsana minhu lahu mirqatun min fiddatin wa mirqatun min zahabin wa huwa min jannatil firdaus munaddadun bil lu'lu'i an yaminihi malaikatun wa an yasarihi malaikatun fasa'idahu wa jibrilu hatta intahaya ila babin min abwabis sama'id dunya yuqalu lahu babul hafazah wa alaihi malakun yuqalu lahu Ismail wa huwa sahibu sama'id dunya yaskunul hawa lam yas'ad ila sama'i qattu wa lam yahbit ila al-ardi qattu illa yawma matan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa baina yadayhi sab'una alfa malakin ma'a kulli malakin jundun minal malaikati sab'una alfa malak fastaftaha Jibril babas sama'i qila man hadha qala Jibril qila wa man ma'aka qala Muhammad qila wa qad ursila ilaihi wa fi riwayatin wa isa ilaihi qala na'am qila marhaban bihi wa ahlan hayyahu Allah hayyahu Allah min akhin wa min khalifatin fa ni'mal akh wa ni'mal khalifah wa ni'mal maji'u ja'a fa futiha lahum. Alhamdulillah, kembali kita bisa hadir pada hari ini, hari yang cerah berkat taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala. Nah, penting untuk kita mengingatkan bahwa apabila kita melaksanakan satu ibadah apapun ibadah itu kada lain adalah daripada taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan taufik hidayah itu terus diberi kepada kita, amin ya rabbal alamin. Pelajaran kita tentang kisah Isra wal Mi'raj Nabi kita. Terakhir semalam Nabi kita sudah keluar dari Masjidil Aqsa. Jadi sebenarnya satu bagian sudah selesai yang disebut dengan Isra. Nah, berakhir semalam dengan minuman. Dibawakan beberapa gelas minuman, ada macam-macam riwayat, ada yang menyebutkan susu lawan banyu, ada yang memadahkan susu lawan banyu lawan khamar, ada lagi yang memadahkan susu lawan banyu putih lawan madu. Yang jelas Nabi kita meminum susu. Isyarat bahwa agama Islam itu adalah yang terbaik, berada di tengah-tengah nang kada baik. Min baini farsin wa damin, antara darah, antara tahi dan darah. Labanan khalisan, ada susu yang bersih, sa'igan, nang nyaman diminum. Lisyaribin. Nah, lalu ketika Nabi kita sudah keluar, summa utiya bil mi'raj, kemudian didatangkanlah dengan mi'raj. Nah, jadi ini mulai masuk tahapan kedua, yaitu tangga. Kalau kita artikan mi'raj itu tangga, cuma lain pada tangga nang di dunia lain. Alladzi ta'ruju alaihi arwahu bani Adam. Di tangga itulah naik roh-roh anak cucu Nabi Adam. Jadi kayaknya kita barataan melihat itu tangga, dan kita akan naik melewati itu tangga.
Tetapi kalau kita itu sesudah mati, jadi roh manusia itu karena akan naik di tangga itu. Di sini inilah banyak orang-orang yang membicarakan zaman wahina nih, ulama-ulama, cendekiawan, orang-orang pintar gitu, membahas atau membicarakan tentang Mi'raj. Kalau Isra itu ya kurang lebih aja lah. Tetapi kayak apa Nabi bisa sampai dari Masjidil Aqsa sampai ke langit pertama, ke langit kedua, lalu hendak dibahas secara ilmiah. Dan kada pernah bertemuan jawabannya tuh, kada pernah. Kenapa? Karena memang ini sudah di luar kemampuan akal manusia. Itu aja di luar kemampuan akal manusia. Jadi perjalanan Nabi ini supaya dipahami itulah kenapa tadi maka kada kawa dibahas dengan ilmu teknologi secanggih apapun tuh kada pernah kawa menjawab dengan jawaban yang memuaskan. Karena sebenarnya perjalanan Nabi ini bukan hanya perjalanan dari satu tempat kepada tempat lain yang bisa dilihat oleh mata kepala. Jadi perjalanan Nabi itu nang kawa dilihat oleh mata kepala itu disebut alamul mulki. Tetapi ada nang kada kawa dilihat, dan ini nang kada kawa dipikirkan tidak. Nang kada kawa dilihat oleh mata kepala nang disebut dengan alam malakut. Jadi makanya itu tangga bukan tangga biasa, tangga nang biasa dinaiki oleh roh. Kelihatanlah rohnya aja kada kelihatan, tangganya bang, tangganya kada kawa dilihat juga. Jadi amannya kita memikirkan kayak apa itu tangga, kayak pesawat kecepatannya berapa dihitung, kecepatan cahaya aja tuh itu kada mungkin kawa mencapai langit pertama, langit kedua, langit ketiga. Jadi ini lain. Kalau dalam ukuran sampai ke planet mana kayak itu tah. Lain ini lain, jangan dikait-kaitakan dengan ilmiah manusia wah ini. Jadi nang bujur ini perjalanan pertama nang dijalani Nabi, nang diperlihatkan Allah itu bahwasanya ada Allah Ta'ala itu baisian alamul mulki. Alamul mulki itu alam nyata nang kawa dilihat oleh panca indera kita. Kemudian ada lagi alam nang kada kawa lihat nang disebut alamul malakut. Di situ tempatnya malaikat-malaikat. Nang di sini aja sampai di alam malakut ini aja tinggal iman. Nang kawa lagi akal kada kawa. Mata kada kawa, akal kada kawa. Nang kawa memasuki alam malakut itu bagi kita nang pertama iman. Arti iman percaya. Nah itu termasuk aja di situ tadi kayak kisah langit nang di situ bukan langit nang cangang ke atas itu kada kita jangan ke atas itu kah kasih itu kan Nabi. Ini sudah masuk alam malakut. Karena di situ ada nabi, ada penjaganya kayak nanti. Dan bahkan karena Nabi kita itu sampai kepada satu tingkatan nang orang-orang di alam malakut sendiri kada kawa mencapai. Malaikat Jibril sendiri bermandak. Itu nang disebut dengan alam jabarut. Itu di luar kemampuan akal kita, di luar kemampuan pikiran kita. Kayak apa itu nang di situ cuma Nabi kita lawan Allah Ta'ala aja lagi. Nah jadi maksud ulun kada usah lah kita umpat terpengaruh memikir-mikirakan walau pintar nih pendidikan umum nih ahli masalah ilmu pengetahuan fisika ngaranna tah metafisika napa apakah ngaranna tah lalu hendak diulah-ulah teori dicocok-cocokakan lawan ilmu pengetahuan modern bangali-ngali kada kawa kada sampai akal kita. Liunuriyahu min ayatina, Allah hendak memperlihatkan tanda-tanda kekuasaannya. Kekuasaan Allah itu luar biasa. Bukan sekadar sebatas apa yang bisa kita lihat, bukan sebatas apa yang bisa kita pikirkan. Alam-alam Allah Ta'ala tadi sangat banyak, sangat luas. Dan seluruhnya itu diperlihatkan kepada Rasulullah di dalam perjalanan Isra wal Mi'raj. Jadi tugas kita paling-paling kita bisa mengambil apa-apa pelajaran yang bisa kita serap, pelajaran apa-apa yang bisa kita pakai gitu. Karena seluruhnya kisah-kisah ini adalah pelajaran gasan kita. Kita ambil yang pertama aja dulu itulah pelajaran daripada yang sudah berlalu, yang sudah terlewati pelajarannya. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ayatnya kan itu di Quran.
Kenapa? Satu pertanyaan sederhana aja toh. Kenapa maka kadang mulai Masjidil Haram langsung ke langit? Kenapa harus berjauh-jauh ke Masjidil Aqsa dulu? Kawai Allah Ta'ala hendak mulai Masjidil Haram langsung dibawa ke langit, memangnya kada ada jalan? Ada aja jalannya, kada ada menghalangin apa-apa. Tetapi satu pelajaran di situ Maha Suci Allah yang telah menjalankan hambanya pada sebahagian malam, pada sedikit malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Nah itu tambahannya, yang penting diperhatikan satu pelajaran di situ, ilal Masjidil Aqsa alladzi barakna haulah. Nah di situ kata-katanya yang penting kita perhatikan tuh, alladzi barakna haulah, yang telah kami beri berkat di sekelilingnya. Jadi di Masjidil Aqsa, di sekeliling Masjidil Aqsa itu penuh dengan berkat. Karena disitulah kumpulan nabi-nabi yang terdahulu. Bahkan disitulah kumpulan kubur para nabi-nabi yang terdahulu. Di sekeliling Masjidil Aqsa itu ujar ada lebih 1000 kubur nabi-nabi. Disitulah tempat yang sangat berberkat. Disitulah pusat ilmu, disitulah pusat ibadah, tempat nabi-nabi mengajar, tempat orang-orang beribadat. Di Masjidil Aqsa itulah sejak dibangun di zaman Nabi Sulaiman sampai nabi-nabi yang lain. Bahkan di awal-awal karena kewajiban sembahyang itu kiblat umat Islam itu adalah Masjidil Aqsa sebelum dipindah ke Masjidil Haram, karena waktu Nabi kita sudah berada di Madinah, waktu itu Nabi kita sedang berada di masjid yang sekarang disebut Masjid Qiblatain. Jadi apa pelajaran yang kita ambil? Perjalanan Nabi ini sebenarnya adalah contoh perjalanan hidup yang harus kita contoh, yang kita ulah ukuran. Kayak apa garang kita mengisi hidup kita, nah itu banyak kita ambil dari kisah perjalanan Isra wal Mi'raj. Nang tujuan akhirnya itu adalah menjadi orang yang dekat dengan Allah. Nah itu pelajarannya itu. Jadi ini perjalanan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi bukan masalah tempat lagi nang ianya nih. Ini perjalanan batin, perjalanan rohani karena kalau bagi kita. Nah, lalu dari perjalanan nang rohani dan jasmani Nabi kita inilah kita mengambil pelajaran. Jadi satu pelajaran dulu yang penting, satu pelajaran yang pertama bagi kita untuk mendekatkan diri kepada Allah, kita itu harus mencari berkat ini dahulu sebanyak-banyaknya. Jadi modalnya itu yang pertama harus mencari tempat-tempat yang berberkat. Nah lalu ia nang kata-katanya berkat ini, berkat ini. Ujar seorang murid nih, alhamdulillah aku ini berkat guru. Jakanya kada guru kayak apakah aku jadi hantu walau sudah an berkat ngaranna ta. Jadi itu pelajarannya kesan kita di awak Nabi kita itu paling ganal berkat di awak Nabi kita. Jaka kayak kisah memerlukan Nabi kita itu kada perlu berkat nang lain-lain lagi, orang lain nang mengambil berkat lawan Nabi kita. Nah, tapi kenapa maka Nabi dibawa ke sini, bahkan singgah di sini, itu seluruhnya tempat-tempat berberkat. Nang Nabi kita di perjalanan disuruh singgah, disuruh sembahyang, suruh singgah, suruh sembahyang. Dan sampai akhirnya tadi sampai ke Masjidil Aqsa, lalu dikumpulkan di situ seluruh nabi-nabi, rasul-rasul 124.000 jarta. Kenapa pelajarannya supaya Nabi mengambil berkat. Nah, lalu bagi kita ini pelajarannya nang ianya. Nabi itu Allah mau mencontohkan gasan pelajaran-gasan kita. Ayo bisa-bisa mencari berkat. Nah, ini dahulu pembicaraan. Amun hendak kita parak lawan Allah, ringkasnya kayak itu aja tulah. Amun kita nih hendak parak lawan Allah, itu mesti berparak lawan orang-orang yang sudah parak lawan Allah. Amun hendak kita dicintai oleh Allah, paraki orang-orang yang dicintai Allah. Namun kita hendak mendapatkan keridhaan Allah, paraki orang-orang yang diridai Allah. Disitulah ada berkat itulah, karena kita pun menjadi orang yang dicintai Allah, menjadi orang yang diridai Allah. Nah ini dulu pentingnya ngaran berkat. Dan insya Allah di muka bumi ini banyak aja Allah maulah orang-orang yang berberkat itu, tempat-tempat yang berberkat itu. Jadi di mana nang kawan?
Bahkan satu pelajaran pulang tambahan di sini nangaran berkat itu kada orang nang hidup beja. Kada orang nang hidup beja. Wali-wali Allah nang sudah mati lawan hidupnya sama aja. Itu penuh dengan berkat. Jadi amunnya lagi hidup tadi kita beparak lawan sidin, 4 mendangarakan pandiran sidin, mengaji lawan sidin, mengambil ijazah lawan sidin, macam-macam itu mengambil berkat ngaranna. Apabila sudah meninggal Pak, ziarah ke kubur sidin. Itu bagian-bagian daripada berkat aja tak. Supaya awak kita nih dibebanyaki lah naga kayak itu. Kadang-kadang mungkin di kampung kita seorang tak atau parak lawan kampung kita ada aja di situ kubur para wali-wali Allah Taala nih, orang-orang soleh. Kenapa maka kita kada rajin ke situ, duduk di situ membaca Yasin, di situ bertahlil di situ. Supaya kita mendapatkan berkat, insya Allah bila rajin kita duduk-duduk di tempat-tempat nang berberkat, merasa akan tak. Bahwa ini adalah pendorong yang sangat kuat dalam perjalanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sisihkanlah waktu. Gasan duduk di tempat-tempat nang berberkat. Amunnya kawa semakin banyak semakin untung. Jangan langsa minggu sekali, sebulan sekali kada kaubar duduk di tempat-tempat nang berberkat, setahun sekali kada kaubar. Aur sibuk. Di sini nang kita jaga ini awal-awalnya aja dulu. Kenapa maka banyak orang nang sibuk nang kada kaubar kada. Di sini pulang permasalahan inya memang kada ada keinginan untuk dekat kepada Allah. Kada ada pikiran hendak mencari kebahagiaan nang kekal. Jadi kalau kita berpandir mulai pamulaan pulang lela babulik dahulu pembicaraannya. Pada dasarnya manusia itu tak bagi dua dari sisi keinginan ini, dari sisi kehendak dan ini. Ada nang sampai pemikiran kehendaknya itu sebatas dunia aja, kayak apa dunia supaya pindah nyaman. Itu nang dipikirkan. Ada nang berpikir kayak apa bukan hanya di dunia nang nyaman, tetapi sampai ke akhirat aku nyaman. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Sebahagian daripada manusia itu mereka berkata, ya Tuhan kami, berikanlah kami kebaikan di dunia, berilah kami di dunia ini kebaikan, dan tidak ada bagi mereka itu di akhirat sedikit pun bagian. Dan ada orang yang kata, jadinya yang dipikirannya kayak apa supaya nyaman di dunia. Tetapi nang bujur, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kita ini supaya memasukkan di sini dahulunya. Aku hendak bukan hanya di dunia nang nyaman, tetapi sampai ke akhirat nang nyaman, dan jangan sampai aku masuk neraka. Itu dahulu. Ini banyak nang kada tapi kirakan tenang. Ada juga bang sakilas tapi kirakan entah cuma diisiin nang sakilas tuh lawan angan-angan bener aja. Mudahannya kena nyaman aja juga. Akhiratnya cuma usahanya kada ada. Usaha nang terus menerus nang keras benar nang sungguh-sungguh beriman. Dunia hasanahnya tadi tuh bang kayak apa supaya duniaku ini makin nyaman, banyak lagi kehendak nang sebenarnya perlu kita ketahui kehendak dunia itu kada pernah tuntung. Kadang-kadang kita mungkin memikirkan aku jaka beisian ini tuntung, padahal itu dustanya nafsu, benarnya karamputnya nafsu itu Nabi memadahkan kada pernah puas. Ujar Nabi, law anna libni adam wadiyan min zahabin labtaghasanian. Seandainya manusia ini berisian satu lembah daripada emas, niscaya dia akan mencari lembah nang kedua. Seandainya sudah ada berisian nang kedua, niscaya dia akan mencari lembah nang ketiga. Mungkin lagi wayahine pikiran kita tah, aku amunnya sudah ada berisian satu lembah daripada emas, aku ampe dunianya aku hendak beribadat aja. Itu lagi belum berisian lembah. Ada nang sudah 10 wah ini berisian lembah. Masih aja lagi aur. Itu buktinya tak?
Jadi kita supaya dibebatasi lah supaya kita nih tegas-tegas memilih. Aku hendak nang dua kelompok aja dahulu diringkasakan tuh ada nang minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah sampai di situ aja wa malahum fil akhirati min khalaq, dan tidak ada bagi mereka itu bagian kena di akhirat, kada dapat apa-apa lagi di akhirat, tinggal neraka aja, siksa aja. Nauzubillah. Kemudian satu golongan ada nang di dunia nyamannya, di akhirat nyaman, dari api neraka selamat. Punya tabat aku memilih nang kedua hanya mana aja lah, cuma membujurakan ini supaya nang di hati kita keinginan ini sesuai karena lawan kenyataan di dalam kehidupan, bukan sekadar hadis nafsi. Hadis nafsi itu pandir di hati aja, tapi sekalinya dunia aja pulang kayak itu tuh kada ada pulang bergerak ke sana akhiratnya lain karena kelakuannya. Bukan berarti orang nang mahandaki akhirat itu kada mau urusi dunia, makanya dimulai fid dunya hasanah juga kala, fid dunya hasanah juga kalau sama, pemulaannya tuh sama. Nang ini Rabbana atina fid dunya hasanah cuma betitek. Ada nang ini Rabbana atina fid dunya hasanah koma. Kan bedanya titik lawan koma aja, bersambung wa fil akhirati hasanah. Ada nang ini wa malahum fil akhirati min khalaq. Han sedikit aja lah itu. Jadi karena dari sisi dunia kada berbeda. Napa nang membedakan? Hati. Cara kita memandang dunia. Nang kelompok pertama memandang dunia itu sebagai tujuan. Adapun nang kedua memandang dunia ini sebagai alat. Lain benar toh memandang dunia. Nang kedua perbedaannya, kelompok nang pertama ini nafsu nang mengatur hidupnya. Kelompok nang kedua Allah nang mengatur hidupnya. Jadi sama kelihatannya tapi belayan, serupa tapi tak sama, sama tapi berbeda. Ini nang penting kita pelajari, kita pahami bujur tak. Sayyidina Ali karramallahu wajhah ditawari orang waktu siden ya jadi hilang di rumah orang lah, yang hendak minum banyu panas kah, hendak minum banyu dingin kah, ya banyu putih aja pang orang bahar itu kadang ini hendak kopi kah, hendak susu kah, hendak teh kah, kada kayak itu pian hendak kopi ya, hendak susu ya. Hendak susu isah ya. Hendak susu isah jadiin kayak itu selesai hutan nanti. Apa tadi saya dengar lagi. Sayyidina Ali tadi, padahal Sayyidina Ali tadi tawari orang tadi. Jadi musim panas banyu tuh di wadah tuh panas, cuma ada kandi ngarannya telah nang malam tuh diembunakan jadinya dingin, kada ada kulkas, kada ada lagi di zaman Sayyidina Ali tuh. Jadi ada nang khusus biasanya banyu panas, paling nyamanan di musim panas itu minum banyu dingin tadi, cuma dihususakan tuh disimpani bener tak di gudang supaya jangan panas tadi ke tengah hari diminum mau nyaman. Nah, lalu ditawari orang pian hendak banyu panas kah biasa, artinya tah menjadi gayung banyu di wadah tah panas, banyunya wadahnya panas atau banyu dingin ada bang basimpanan. Biasanya orang-orang ahli ibadah itu memilih banyu nang panas karena mereka kada hendak bersenang-senang di dunia, kada hendak benyaman-nyaman. Itu orang-orang zuhud, orang-orang ahli ibadah. Ujar Sayyidina Ali, bal ashrabu alma al-bari alma al-mubarrad. Aku hendak minum banyu nang dingin. Aku hendak minum banyu nang dingin. Lalu ada kekawanan sidinna, murid-murid sidinna kata, "Limadza ya Amirul Mukminin? Kenapa wahai Amirul Mukminin? Itu termasuk dunia. Kalau itu nyaman-nyaman, kalau tak kenapa makapian hendak itu biasa orang dunia lah nang memilih nang supaya ini sudah nyaman hendak dinyamani lagi, sudah BS tadi tak buat gula aja atau buat satrop pulang supaya makin nyaman, buat nyuranom pulang tambah susu, pulang kaleng ya pulang, cindul ya pulang tambahnya taros. Lalu ngaranya iskambuh. Dan ini tadi memilih nang nyaman.
Ujar Sayyidina Ali ini ketika ditanya kenapa maka biar memilih nang nyaman eta. Apa maksudnya pian hendak nyaman-nyaman di dunia? Maka terkenal ini orang nang zuhud terhadap dunia. Ujar Sidin apa? Li astakhrijal hamda min samimil qalb. Aku hendak mengeluarkan alhamdulillah itu dari kedalaman hati. Aku hendak mengeluarkan syukur dari hati nang paling dalam. Amun yang nginum banyu nang kurang nyaman, tadi itu teh lapas, gulanya lapas. Iya, alhamdulillah juga bang. Cuma kada sapala, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya tadi berbuat pang. Alhamdulillah juga pang. Ya kan berbuat pang sudah. Kada sapala alhamdulillah. Tapi apabila sudah nang nyaman benar ini tehnya teh. Napakah ngaranna tah. Ya kada usah disambat kayaknya jadi iklan. Pokoknya tehnya nang nyaman kayak itu gulanya sadang, panasnya sadang atau pakai es tadi pula. Benar. Oh, mahirop. Alhamdulillah. Nyamannya itu alhamdulillahnya tuh dasar sapala bujur dari dalam hati. Kadang sambil tapuringis tuh alhamdulillah. Jadi maksud ulun apa? Amun orang akhirat, tadi orang sudah memilih akhirat bukan berarti inya meninggalkan dunia, tetapi tujuannya lain. Nang saikung ini memilih nang nyaman juga minumannya, tetapi gasan memuasakan nafsu. Nah, jadi kayaknya di sini nang membedakan penentunya kita memilih aku hendak dunia kah, hendak dunia akhirat. Nang kadang-kadang orang nang menghendaki dunia akhirat itu, nang Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah itu bukan disebut menghendaki keduanya, tetapi disebut menghendaki akhirat. Kalau diringkas, kenapa? Karena bukan dikehendakinya lagi dunia bukan tujuan. Cuma dunia itu memang kalau ditinggal karena ini alat untuk mencapai tujuan tadi. Adapun yang sekelompok tadi, kenapa maka dikarani orang menghendaki dunia? Karena memang itulah tujuannya. Jadi penting tujuan dulu. Jadi di dalam ayat yang lain misalnya tuh ada disebutkan mangkana yuridu harsal akhirah. Barang siapa menghendaki pahumaan akhirat. Jadi ini disebut akhirat saja sudah ada di dunia lagi. Disebut akhirat. Walau orang itu mencari dunia juga, tetapi yang jelas di hatinya ini penatapan di hatinya. Jadi penting kita ini memutuskan, aku ini hendak dunia kah, hendak akhirat. Penting putuskan. Hari ini juga. Bila orang hendak akhirat, napa? Mangkana yuridu al-harsal akhirah, nazid lahu fi harsi. Barang siapa menghendaki pahumaan bahasa kita tadi telah sawah, kebun akhirat. Artinya maksudnya kebahagiaan. Barang siapa menghendaki kebahagiaan akhirat, nazid lahu fi harsi, maka kami tambahkan di dalam pahumaannya. Nah, kita menghendaki akhirat, lalu bahuma gasan akhirat, maka pahumaannya kita itu ditambahi oleh Allah. Yang untungnya, nang kayak apa garangnya ditambahi pahumaan. Apabila kita batanam sapohon, itu minimal sama lawan batanam 10. Bila kita batanam sarapun, kadang-kadang bisa sama lawan batanam 100. Batanam sarapun kadang-kadang sama lawan batanam 700. Kadang-kadang bisa sama lawan batanam 1000. Kadang-kadang bisa sama lawan batanam kada bebatas. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Dan untungnya batanamnya sebuting aja. Kita mengeluarkan harta 1.000 rupiah, tapi bukan jadi 1.000 rupiah, dicatat jadi 10.000, dicatat jadi 100.000, dicatat jadi 700.000, dicatat jadi 1 juta dan seterusnya. Man kana yuridul harsal akhirah, nazid lahu fi harsih. Wa man kana yuridu harsad dunya. Tetapi barang siapa menghendaki pahumaan gasan di dunia juga dinikmati,
gasan keluar duit, gasan dunia bener aja, bukan gasan akhirat. Napa? Nu'tihi minha, kami beri daripada dunia. Jadi nang dikehendakinya tadi dapat. Tetapi sambungannya, wa ma lahu fil akhirati min nasib, dan tidak ada baginya di akhirat kena bagian sama sekali sedikit pun. Dan supaya ini penting benar nih, awal-awal perjalanan orang itu di dalam kehendak apa? Kehendak bahasa kita atau bahasa Arabnya apa? Iradah. Kita ini hendak dunia, hendak akhirat. Kita murid, kita ini disebut dengan murid. Manusia dibagi dua, ada muridul dunia, ada muridul akhirah. Jadi supaya kita memasukkan aku sebagai muridul akhirah. Ini dahulu, cuma ini awal-awal dahulu tuh. Nang mantap memilihnya. Jangan bila masih setengah ada kawan. Sehendak dunia jopang tapi nya aku sehendak akhirat, sehendak jopang dunia tapi jangan kawan keduanya. Kada kawan. Nah, jadi sabuting aja dulu. Karena tadi nang membedakan, karena bukan berarti kita meninggalkan dunia, tetapi berbeda cara kita memandang dunia, berbeda cara kita memperlakukan dunia. Berbeda nang maatur kita mengurus dunia. Ada cara memandangnya tadi apa? Nang cara memandangnya ini bukan tujuan, ini alat. Nah, itu orang akhirat. Kalau orang dunia pang, inilah tujuan kok. Nah, nang kada pernah tuntung, kada pernah puas-puas. Itu cara memandangnya sudah. Ini sebagai alat kesenangan, ini sebagai alat kebahagiaan. Itu orang dunia. Kemudian cara memperlakukannya belain juga. Nah, tadi bukan untuk memuasakan nafsu kita kada, tetapi gesan bagian daripada alat kita untuk beribadah kepada Allah. Walau nyaman juga, walau berisian perhiasan juga. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, cuma balain enggak. Kenapa memakai ini menutup baju? Ini menutup aurat, niatnya ini perintah Allah. Ini gesan menyukuri nikmat Allah, wa amma bi nikmati rabbika fahaddits. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah itu indah, katuju keindahan. Tetapi ada niat karena itu nang membedakan niat karena belain karena niatnya ta. Cara memperlakukannya nang ini mesti dijaga, nang haram kada mau. Ada ini kada peduli tadi karenanya nang penting senang di dunia, kada tahu urusan akhirat. Kalau kita akhirat mesti berpikir tuh ada batasan-batasan. Mun ini bujur aja nyaman tapi sakit karena akibatnya aku indah, itu akan membedakan jauh. Makanya nang maatur kita tadi, nang maatur kita itu bisa nafsu atasan kita itu bagi orang nang menghendaki dunia, bisa Allah atasan kita bagi orang nang menghendaki akhirat dengan dunia. Asal usul keperluan manusia terhadap dunia itu sebenarnya tiga macam aja. Kita perhatian tuh ya nang istilah di dalam mulai zaman Presiden Soeharto Bahar itu bagaimana mencukupi jarak ini pangan, sandang, papan, ya PSP. Pangan, sandang, papan. Nah, artinya asalnya nang penting kita hidup di dunia ini ada makanan. Kemudian ada sandang, apa sandang? Pakaian. Papan, Bang. Rumah, tempat tinggal. Tiga macam itu nang mendasar tuh keperluan kita mendasar di muka bumi. Bilanya ada tiga macam itu nyamanlah sudah kita beribadat bagi orang nang menghendaki akhirat. Itu tapi bilanya makanan ada, sudah pakaian ada, rumah ada, tinggal beribadat nyaman jadinya nang tiga macam ini sudah siap. Tetapi ketika kita dunia lalu dari tiga macam tadi itu terus bertambah karena nafsu. Nah, ini sifat nafsu tadi, inya kada pernah puas. Nafsu itu kada pernah puas dan kada ada batasan puasnya. Wala yamla'u jaufa ibni Adam illa turab. Ujar Nabi, nang ngaran nafsu kita tuh kada pernah tuntung kecuali mati. Nang membatasinya tuh mati, jakanya hidup hendak aja lagi. Cuma nya mati tadi habis umur terpaksa mendak. Kan asalnya makanan dulu tadi makanan kan asal kanyang parut aja, asal tahan beribadat. Dan cuma ketika nafsu nang sudah mulai lalu hendak dinyamani. Tadi kada kawasa kadar nasi lawan uyah nyambet iwak makin nyaman. Iwak pulang aman bertambah makin banyak bumbunya, macam-macam pulang jenisnya, cara memasaknya. Kemudian jenis-jenis makanan kada puas lawan nasi aja hendak merasani nang roti pulang nang macam-macam makanan sampai nang mewah-mewah. Itu orang-orang dunia tuh lalu makanan jadinya jadi permasalahan yang banyak biaya diperlukan.
Bermula dari makanan karena iya nang jenis-jenis minuman, bimba itu jenis-jenis makanan ringan, camilan, capuloh, cablas. Artinya kada sapasal aja tah. Itu asal usulnya tadi dari sabuting pangan, ngarannya pangan. Tapi akhirnya jadi coba lihat sampai iklan macam-macam mainan ya Allah, nang pahabisan mengandung kimia, mengandung pewarna buatan, mengandung penyedap rasa, nang membahayakan kesehatan. Itu kejadian dari sabuting hajat tadi. Tetapi ketika di situ nafsu sudah nang kada mau puas ya tadi, hendak ini melihat di iklan akan orang hendak nukar, nang ini pulang merasa jadi duit kada peduli, pakai burak, pakai apa-apakah ngarannya telah nang pangawit merusak. Dari pangan tadi. Sandang kayak itu juga pulang sekadar menutup aurat kita, sekadar supaya jangan kepanasan waktu panas, jangan kedinginan waktu dingin, asal usul pakaian gitu. Tetapi dari situlah asal usulnya lalu timbul pemulaannya itu ada nang menenun, ada tukang jahit, itu timbul makin meningkat, ada model-model dan sebagainya pulang, bahan-bahan pulang, sampai nang harganya ini puluhan juta pakaian. Harus nukar dari merek-merek pulang. Itulah tadi tuh berkembang terus cara berpakaian. Asal usul. Itu ditambah kan pulang kada puas dengan pakaian, tambah perhiasan. Itu anak buahnya aja tuh cucu-cucunya tuh. Harus ada aksesoris ngarannya pulang. Padahal kan udah kada ada sangkut paut ya tuh. Nang kada mau tuntung juga aksesorisnya. Nang makin berat talinga. Makin lumbing talinganya makin panjang untuk aksesoris ngarannya. Kada cukup sabuting nang halus saja kayak utas misalnya dipasang atau kada cukup harus kayak galang. Mbak sudah kayak galang kada cukup sabuting, kada tapi menarik lagi tambahi 2 sampai 10. Iya nang talinga sakilan jadinya panjangnya tah. Nah, kayaknya di tangan pulang kada puas, di gulu pulang, di betis pulang, di pusat pulang. Di hidung yang lelah, di bibir, di ilat, masya Allah. Nah itu berkembang terus nang pahabisannya apa? Kita ini aur pikiran kita, tenaga kita, waktu kita. Kada tak urusi lagi hukum-hukum Allah Taala tadi. Itu sandang, pangan, papan pulang. Rumah. Ya asalnya tadi asal tahan kada kepanasan, kada kehujanan. Nah cuma kayaknya bertambah. Model pulang, bentuk pulang. Sekarang ini harus napakah ngaranna minimalis, kemudian meditarian, gaya Eropa. Pada asal mulanya apa? Gaya Pumbar asalnya kayak tadi. Gaya Palupo ngaranna asalnya itu aja dulu tak. Cuma meningkat ya tadi nang terjadilah macam-macam yang kesibukan. Nah, itu contoh-contoh daripada urusan dunia. Bukan berarti kada boleh tadi makanan nang nyaman tadi, amun sekali-sekali gesan mengeluarkan syukur dari dalam hati kita. Berperhiasan amun karena niat, cuma nang penting itu berasal harus dimulai dengan iradah. Ketika kita iradah kita tadi masih dunia, pada saat itulah itu walau pemulaannya bujur itu akan ditarik kepada kesalahan dan kesesatan. Jadi nang penting bukan masalah napa nang kita makan, bukan masalah nang apa nang kita pakai, bukan masalah di mana kita tinggal, apa-apa peralatan di rumah kita, tetapi napa kehendak di hati kita. Apakah kita menghendaki dunia, hidup kita apakah Allah? Itu aja dahulu. Apakah kita hendak dunia, apa kita hendak akhirat? Itu dahulu yang penting. Kalau sudah masa itu bujur, insya Allah yang lain kada bermasalah. Ada seorang pedagang. Kebetulan pedagang itu murid daripada seorang guru. Ada wisan paguruannya di kampungnya. Lalunya nya bepadah lawan gurunya, ulun guru hari ano hendak tulak hendak labuh jauh kayak jaka kayak kita di sini hendak ke Surabaya. Lalu ujar gurunya, nah amun ikam ke situ karena cari lah aku ada beisian kawan Surabaya yang jaka kisah Surabaya cuma di Arab nih kisahnya. Aku ada beisian kawan di situ ngarannya si anu berdiam di kampung anu di daerah anu kurang tahuan aja takunakan aja itu wali Allah Taala. Nah kayak itu pulang tuh jar paguruannya tuh itu wali Allah Taala. Ikam minta doakan aja mudahan diampuni dosa, mudahan husnul khatimah. Itu aja kayaknya kan minta. Dan padahal kan doakan juga aku.
Insya Allah. Nah, lalu tulaklah orang ini, tuntung urusannya tadi, bisnisnya nah. Lalu dicariinya orang itu dan bertamuan. Nang pertama ketika sudah ditunjukkan orang itu rumah Sidin, itu takajub luar biasa. Karena Pak, ternyata rumahnya mewah luar biasa. Kayak Jakaba zaman baru itu kayak rumah raja. Luar biasa, kenal, bertingkat, bahannya nang larang-larang. Ini rumah wali Allah Ta'ala. Sementara guru kok tadi sederhana rumah Sidin. Tawing palopoh aja, orangnya zuhud lawan dunia, hidup sederhana. Kan guru nang di kampung tadi ini memadahkan, tapi aku percaya dasar orang baik nang di kampung. Nang ini kada mungkin guru bakar hampir. Karena guru sudah memadahkan lalu ditakunakan. Bakat tokaya sih tahu assalamualaikum bukai orang waalaikumsalam. Sekalinya apa yang mau dibuka rumah, di dalamnya jauh lebih mewah peralatannya. Larang-larang aja boleh tahan. Pembantunya saling banyakan. Lalu ditakuni bujurkah ini rumah? Si anu bujur orang. Kawalah aku bertamu Sidin. Nah jorang aman Sidin kebetulan kada ada di rumah. Sidin lagi lawan raja. Artinya ada acara di istana lawan raja. Takajud pulang wali Allah Ta'ala maka katuju beparak lawan raja. Biasanya berjauh daripada pemerintahan ini kada hendak beparak-parak, lain jalur, lain arah. Maka ini beparak lawan raja pulang. Cuma nangaran guru tadi memasani ayat-ayat dihadangnya. Dihadang beberapa waktu kemudian datang. Sekalinya karitanya, kendaraannya pulang luar biasa mewahnya. Kudanya kuda nang paharatnya, karitanya nang kayak karita Cinderella. Karita emas. Walhasil tadi rasa kada membadai aja tah. Cuma nangaran sudah ujar guru dihadang, lalu bertamuan, berpandiran, gitu berbakisah. Artinya ulun dari kampung anu dipasani guru ulun si anu. Oh iya kah? Itu kawanku bahare pas aja sudah tah. Ulun ini sakadar hendak minta doakan benar aja. Mudahan apa tadi dosa diampuni, mudahan husnul khatimah. Didoakan ya. Lalu sebelum bulik, aku ini hendak bepasan sabuting pulang lah. Ujar nang wali tadi nah. Padahal kan lawan guru ikam itu nah, kawan gue itu nah. Sadang-sadang sudah mau urus dunia. Pasan nah pulang. Sadang-sadang sudah mau urus dunia, sudah Tuhannya sadang, sudah menghadap ke akhirat. Makin takajud aja pulang. Ini tak paling nang mau masakan nang ini, nang dipasani orang nang kada ada isian dunia. Cuma karena pasan yang kita masih sudah ya bulik. Walhasil bulik itu kaduan nih mailangi paguruan tuh kaduan nih. Kaduan ini bilang aturannya tadi mau datang ke rumah langsung ke rumah guru aja nih. Cuma kaduan ini ngalih kayak apa mau mandir ini nah. Kada nyaman nang keadaan ini apalagi mangisan pasan ini pulang kayak apa nak menyampaikan kasar lawan paguruan saurang nah. Sekalinya Pak, bebaya kada lawas sudah sampai ke rumah tadi pikir-pikir kayak apa kalau guru nih mailangi kadone tahu-tahu bakatok sekalinya gurunya nang datang. Guru datang, biar guru aku mendengar ikam sudah datang, aku ini kada sabar lagi hendak mendengar nih kayak apa kisah lawan pertemuan lawan kawan gua tadi dah. Ya alhamdulillah pertemuan aja guru sudah nang pian pasanakan dah. Sudah anak ulun didoakan saja sudah. Ujar guru anak hendak aku katakan apa pasannya lawan aku. Nah pulang nang ini nang liwar takutannya tadi dah. Ini kayak apa guru ulun ini kata kawan mau menyampaikan kalau judan ini ngalih benernya rasa terus terang aja guru rasa kada cucok lawan ulun itu barataan rasa kada denang pasnya. Gitu sampaikan ujar gurunya. Lalu ia minta paksa memang kayak nipang tadi kisahnya nah. Ujar Sidin, pian ini sadang-sadang mau urus dunia sudah umur tua. Langsung nang guru tadi menangis. Ujar nang guru bujur kawanku. Kawanku itu diberi Allah dunia saling banyakkan tetapi sedikit kadada di dalam hatinya. Barataan di tangan aja, nang di hatinya cuma Allah. Adapun aku ini belum kawakai itu lagi bujur kadada lagi di tangan, hampir kadada lagi tetapi di hati masih banyak aja lagi dunia nang dikehendaki. Jaka rumah koneh beton kayak orang juga. Jaka ampeh betinjak nih ada nang dipulas juga. Tapi tidak artinya jaka macam-macam aja jakanya lagi tuh kehendak tuh jaka apa?
Iya ada beberapa kulkas juga, jaka mesin cuci kayak orang juga, jaka banyak benar lagi kehendak di hati. Itu nang membedakan. Jadi bukan masalah beisian dunia kada beisian dunia, tapi kehendak kalau tah kehendak hatinya. Nang kada mau tuntung dunia tadi karena seandainya sudah dapat itu hendak lain pulang tak. Sudah ada itu segalanya lengkap sudah. Nah apalagi cuma puas lah. Ada pernah puas, ada aja lagi. Ini ketinggalan model pulang itulah terus sudah. Ini nang bahari ini jadul ngarannya. Zaman dulu ini orang ini modelnya ini sudah. Supan kelihatan orang tipe nang kayak ini. Tipe gunol-gunol kayak belembika ini orang ini tipis-tipis. Yalah, hendak berhuruf pula. Ini HP nang kandal kayak nang diurang mana nang. Nah, apakah ngaranna teh? Macam-macam aja lagi teh. Baju ini baju zaman Walanda nang kayaknya urang wah ini. Ah kayak itu bang tah. Terus saja macam-macam tadi. Orang wah ini bakeramik. Macam-macam tuh rumah kayak itulah tadi tuh. Ini orang hatapnya udah hatap daun, bang orang wah ini ngaranna saraba roof. Hendak juga merubah kayak itulah urusan dunia kita lah. Jadi permasalahannya di hati tadi Bu memiliki itu kada masalahnya, ada rezeki dapat kada masalah. Hanya takkan rezeki banyak takkan sedikit tapi hati kita permasalahannya adanya di hati. Nang kita kehendakin apa? Jadi sebenarnya permasalahan kita ini amun hendak dipadahkan nyaman aja, hendak dipadahkan ngalih bisa juga bang. Tetapi kita anggap nang nyaman aja lah supaya nafsu kita nih jangan terlalu merasa berat, tinggal merubah kehendak aja lagi nah. Hendak dunia, hendak akhirat kah? Bilanya sudah hendak akhirat mantapakan hati kita, dasar kita memilih menjadi orang-orang akhirat. Nang orang akhirat itu belum tentu kalah dunianya dengan orang dunia, belum tentu kalah karena masalah dunia itu tergantung rezeki kita. Cuma tadi nang penting perbedaan memandang dunia itu nah balayan di situ kayaknya balayan. Apabila nang dasar dituju ya nang diantaranya sayang benar lawan dunia. Apik benar. Tapi kalau orang nang akhirat tadi ini alat benar aja nah mengeluarkan nyaman jadinya. Kesan akhirat tuh ada banyak berpikir lagi dan nampak aja pulang kadang-kadang ada tuh orang nang pemurah itu tah nang katuju menggunakan hartanya di dunia satu mat datang pulang beriakan pulang datang pulang beriakan pulang kakak itu tah pina nyaman pada nang aur menyesai dunia sudah bakhil mencarinya ngalih benar bahkannya alasannya itulah napa jamaah kayak pina sayang benar kata ikam tahulah mencarinya ngalih benar. Ini memang bacaannya kayak itu. Ujar Allah Ta'ala lawan dunia, wahai dunia, man khadamani fakhdumihi. Wahai dunia, barang siapa orang yang sudah memantapakan hatinya berkhadam lawan aku, mencari aku, menuju aku, fakhdumihi, maka berkhadamlah ikam lawan inya. Ya nang tadi nang dimudahkan Allah dunia entah kenapa karena inya sudah menatapakan iradahnya, kehendaknya Allah. La maqsuda illallah. Ketika sudah kayak itu tuh terasa mudah dunia. Tetapi ujar Allah, waman khadamaki. Tetapi barang siapa berkhadam kepada engkau, fa'at'ibih uyuhakannya. Lalu ngangal benar kita mencari dunia ini, ngangal awak, ngangal pikiran, ngangal hati, ngangal mata, uyuh. Lalu dari situ tadi ya nang sayang benar pulang lalu bakhil timbul macam-macam penyakit. Sabuting dahulu lah. Bila kayak apa membuangi ini pang kayak apa menguatakan nah supaya iradah kita mantap nih jangan sekadar pandir hati barja apa hendak akhirat cuma kelakuan dunia juga apa habisnya jangan sampai kita. Itu nang penting bener napa berkat. Bebulik pulang kita ke berkat. Kita bilanya kita nih rajin beparak lawan orang-orang nang hatinya sudah menghendaki Allah, orang-orang nang sudah dekat dengan Allah, itu ngarannya aura kalau bahasa orang ini nur. Itu mengontak lawan kita. Itu kahibannya kenapa maka disaratakan tadi kalau kita hendak parak lawan Allah, mesti beparak rajin-rajin beparak, rancak-rancak beparak, jangan jarang-jarang. Lawan orang nang parak lawan Allah, inya pasti kontak kita. Mau kada mau, kekuatan rohani mereka itu, kekuatan jiwa mereka itu, kekuatan iman mereka itu, kekuatan ilmu mereka itu mau kada mau akan karena kita nih tampias lawan kita. Andih mereka itu cahaya. Nang di hati kita menghendaki dunia itu gelap. Gelap lawan cahaya itu bila bertemuan mesti kalah gelap, pasti. Kehendak kita terhadap dunia itu batil. Kehendak mereka kepada Allah itu hak.
Ja'al haq pasti wa zahaqal batil. Jadi kenapa maka banyak orang masih menghendaki dunia? Karena memang kada rajin juga beparak lawan orang-orang nang bujur. Kada pernah juga memaraki orang-orang nang beberkat, makanya bahari guru tulah model kada hendak bersombong-sombong sidin tah. Cuma sidin rajin benar coba kan udah ngarakan nang khusus bibinian. Pengajian hari Minggu, Sabtu pagi, Minggu pagi kan dirubah sidin gala biasa, Sabtu biasa, Minggu biasa tah. Itu rancak benar nang di ayat dibacakan sidin ayat. Wa ja'alani mubarakan ainama kuntu wa ja'alani mubarakan ainama kuntu. Itu kata-kata Nabi Isa bang di dalam Al-Quran lah. Aku ini ujar Nabi Isa dijadikan orang nang berberkat dimanapun aku berada. Jadi modelnya di awak Nabi Isa itu diulah Allah sudah berkat. Kenapa maka Nabi Isa berberkat? Karena sidin beparak lawan orang-orang nang berberkat, karena sidin sudah dekat dengan Allah. Tinggal jaka zaman itu orang parakin Nabi Isa tuh, kan kayak itulah Nabi kita, kayak itulah sambung bersambung. Kan jadi punya sudah paham kayak itu tak? Insya Allah kita tuh kayak apa lagi akunnya. Mau kita seorang hendak merubah kegelapan itu kada pernah bisa dihilangi dengan kegelapan. Kegelapan kada pernah bisa hilang dengan kegelapan. Kayak apa? Hendak membuangi kadep lawan kadep. Kadep itu hanya kawan dibuangi dengan cahaya. Nang rigat itu kawan dihilangi dengan nang bersih. Ya kalau lah amun banyunya rigat juga lalu membasuh nang rigat kada pernah jadi bersih, tetap pay rigat juga. Nah, jadi amun kita nih mudah hendak saurang hendak baik-baik diri kita saurang kada kawa. Itu pelajaran nang penting dahulu tah. Ini antara aku lawan Allah Ta'ala aja kada perlu bawa wasilah kada perlu berkat-berkatan. Cukup Allah Ta'ala itu kada perlu bahajat lawan yang lain. Ayo coba barataan orang sudah dijadikan ujar Allah di dalam Al-Quran. Wa'tul buyuta min abwabiha. Datanglah rumah itu melewati pintu-pintunya. Rasulullah itu babullah wal qiblah. Wal qiblat itu adalah pintunya Allah Ta'ala. Kada kawa orang hendak sampai kepada Allah kecuali melewati Rasulullah. Kayak itulah seterusnya. Siapa yang paling berberkat? Jawabannya Rasulullah. Beparak kita lawan Rasulullah. Nah, beparak lawan awak tadi tuh umumnya kawa itu bawa ongkos bang ziarah ke kubur sidin lah. Umrahnya makalahan lah. Nah, cuma ngalim kada ada duitnya kayak apa. Nah, ada nang secara rohani aja, ada secara rohani aja. Membaca salawat lawan Nabi dengan hadir hati. Membaca salawat kepada Nabi dengan hadir hati itu tambahannya penting untuk kadang sadar muntung bacaan benar aja tuh hati ke pasar mata KTP itu kurang entah. Jadi nang bujur-bujur membaca salawat itu ingat lawan Allah, memohonakan rahmat gasan Nabi, mudahan nang dari Nabi ini tampias pulang rahmat nang diturunakan Allah atau kepada kita sebanyak-banyaknya. Baca salawat tuh kata. Jadi Allahumma ya Allah salli turunkan rahmat ala Muhammad atas Nabi kami Muhammad. Dan supaya Allah meminta akan supaya rahmat diturunkan. Cuma kada gasan Nabi aja. Gasan Nabi itu sudah cukup. Lebih lagi Allah pang sudah bersalawat. Malaikat pang sudah bersalawat. Yang ianya gasan kita dari Nabi ini supaya di jurung Nabi kami kita itu peraturannya pang kada langsung dari Allah tah. Dari ini. Nah, lalu kayaknya kita dapat nang dari Nabi tadi itu ujar Nabi man aktsarukum minni manzilan yaumal qiyamah aqrabukum minni manzilan yaumal qiyamah aktsarukum alayya salatan. Orang yang paling parah kedudukannya, tempat tinggalnya dengan aku nanti pada hari kiamat, orang yang paling banyak salawat. Jadi itu pahamannya, salawat itu cara kita berparak lawan Nabi kita nang penuh berkat tadi. Banyak itu salah satu jalan. Walhasil secara umum tadi telah sabuting pelajaran yang penting dahulu nih lah. Sebelum kita melanjutkan kisah Mi'raj itu dimulailah Nabi kita itu dengan mengambil berkat dahulu.
Nah, jadi kalau bahasa nang lain pulang bisa diulah, kita pentingnya ada nang hidup lagi orang-orang soleh itu rajin duduk di majelis-majelis orang soleh, baik itu majelis ilmunya, baik itu majelis ibadahnya. An umpat baparak di situ tak kumpulan tadi nur ujar guru rajin juga mau ulang-ulang itu kalau kita nih nang niatan dasar akhirat bukan niatan dunia, lalu berkumpul-kumpul baik menuntut ilmu baik ibadat itu masing-masing tadi ada pang nangaran orang baik imannya, ada baik sian nur, ada baik sian cahaya imannya tah, walaupun mungkin jaka kayak lampu di sini ada nang 1 watt, ada nang 2 watt, ada nang 5, ada nang 10, kada sama nah. Tetapi ketika kita berkumpul maka itu akan dijumlahkan ke seluruh wattnya tadi. Berapa wattnya jumlahnya? Nah kayak kita hari ini, nah berapa wattnya? Nah kada tahu. Berapa ribu wattnya? Nah lalu ketika kita bujur di sini memohon kepada Allah, dan mengharapkan kita mendapatkan berkat, maka kita keluar, kita bulik. Kita berapa ribu watt itu dapat sama barataan. Kalau misal 10.000 wattnya bulikan kita tuh sudah bertambah 10.000. Padahal waktu datang mungkin 2-3 watt aja, ampun kita. Itu arti berkat. Kan jadi rugi kada orang-orang nang kada umpat dah rugi sabujurana. Makanya pasan Nabi, idza marartum bi riyadil jannah farta'u, bila kalian singgah di bila melewati kebun surga jangan kada singgah, umpat memetik berapa ribu watt nang kawa kita petik sakadar duduk aja dah belum kita dapat ilmu nang bermanfaat nang luar biasa karena membawa perubahan kepada hati kita, kepada hidup kita. Boleh jadi itu penyebab hidayah daripada Allah, nur daripada Allah masuk ke dalam hati kita, maka berubahlah jalan hidup kita nang asalnya dunia tadi berubah kepada akhirat. Nah, nang dahulu sasat lalu jadi hidayah ngaranna. Banyak benar perubahan-perubahannya. Dan tadi bukan hanya nang hidup, nang mati, karena orang-orang soleh itu, wali-wali Allah itu, walau kelihatannya sudah mati, tetapi mereka tetap hidup di dalam kubur masing-masing. Orang nang ziarah kepada mereka sama aja lawan beilang waktu hidup. Nabi kita memandang gitu, ujar Nabi, man zarani ba'da wafati faka'anna mazarani fi hayati. Barang siapa ziarah ke kuburku di waktu wafatku, itu seakan-akan inya beilang ke rumahku waktu aku masih hidup. Cuma kita kada melihat. Ujar guru, bukan kada masalah kita kada melihat, nang penting nang kita ziarahi melihat. Kayak itu. Daripada kita melihat tapi sidin kada mencangangi lawan kita juga, nang penting ini nang ampun kubur nang memperhatikan lawan kita. Itu. Jadi itu diantara hikmahnya nang kayak Nabi kita meninggal, telah wafat Nabi kita. Kenapa kayak itu maka meninggalkan kita? Karena perhatian sidin lebih besar. Perhatian Nabi terhadap umatnya itu lebih besar sesudah wafatnya daripada masa hidupnya. Kenapa? Nah, karena semasa hidup itu ada urusan-urusan nang mengurangi perhatian kepada umat. Nang kayak apa? Misal awak garing. Ya kalau lah macam-macamnya, mata mengantuk, ada penyakit, tadi ada mau urus anak, mau urus bini, macam-macam. Tetapi ketika sudah di dalam kubur bang, adalah lagi hendak apa ada lagi perhatian sebenarnya. Guru-guru tuh kayak itu, wali-wali Allah guru kita tuh kayak itu, lagi hidup kayak presiden perlu cuci darah, permasalahan ini. Amal sudah di dalam kubur adalah masalah lagi salahin daripada mengurusi murid-muridnya, mendoakan murid-muridnya. Tinggal kitanya aja lagi, Jadi berapa boteng pelajaran hari ini? Kada banyak pelajaran. Bujur akan kehendak, supaya kehendak kita bujur akhirat. Dunia ini karena berubah cara kita memandang. Perubahannya besar, terasa nyamannya sekalinya ketika sudah membujurakan kehendak akhirat. Nyamannya sekalinya dunia, bukan berarti mesti nyaman, mesti banyak kan? Cuma kan ada apa kayak Nabi kita tuh kada bermasalah lagi. Ada dahulu kita jadi masalah benar. Nabi kita itu bahkan ketika ditawari hendak jadi nabi sekaligus jadi raja, Nabi kita kadang memilih bal aju yauman wa asba'u yauman. Aku jar Nabi memilih nang kanyang sehari, lapar sehari.
Ini mungkin permasalahan berat bagi kita kalau selama hati kita masih ketujuh dunia. Tetapi kalau bujur orang sudah menghendaki akhirat, itu kada masalah lagi. Lapar sehari kanyang sehari, artinya nyaman kada apa-apa, siap aja juga, sakit pun kada ada masalah. Karena sabujurnya hidup ini kada keluar daripada itu, cuma nafsu benar ya. Apa orang nang sugih benar itu kada pernah merasakan sakit juga, garing juga, macam-macam ya juga. Tuh kadang-kadang kada tapi kau makan juga sama aja, ngalih guring juga sama aja. Cuma ini urusan nafsu bener aja. Kada nang bujur nyaman tuh kadang-kadang jaka kayak makanan nyaman nang susah makanannya. Orang nang sugih ini pak pantangnya saling banyak kan. Kada kau makan ini, kada kau makan ini, kada kau makan ini, ya kalau lah. Nang baisian motor tuh berapa buah, ada baisian pesawat. Sekalinya bayi supan, berjalan kada bersandal. Napa jalan olahraga aja keliling-keliling kan bisa ninja kada tak pakai juga motor itu tadi. Amun kakare di motor aja jadi penyakit juga. Parlo juga jalan-jalan kada bersandal. Kan pahabisannya tahun kita cuma rasa bener aja rasa nafsu. Aku bujur bersandal tapi aku ada baisian kapal terbang. Kan perasaan bener aja tadi. Kan padahal makan ada nang makannya nasinya nang baresnya nang murah aja, iwaknya iwak karing aja, cuma kada kanasian. Ujar guru bahari tah nang ngaran bubuhan pondokan aja jaden napa ngarannya tuh iwak wadi jaden enggak ada tah pupuyo samo ngarannya samo pupuyo tah di sanga itu hanya dihambat-hambat akan buntutnya kan nasi jaden sapiring kawas habis sudah belum dikibit kibit lagi nyemasin kalau sudah beres basangannya tah lawan minyaknya tadi minyaknya tuh minyak lanjir aja juga karena itu jadi kuah sudah rasa kayak nasi samen. Jadi nangka dua kayaknya mengaut nangka dua piring nangka dua artinya hanya dikibit iwaknya tuh sabalah. Balik pulang sapiring pulang 3 piring. Itu tuntung alhamdulillah. Ya sapalah alhamdulillahnya tanda kan bayangakan. Jadi kalau kita nih kembali kepada pelajaran kita hari ini dasar yang pertama dulu iradah karena adalah supaya kita kancang kuat iradah kita itu berkat itu paling penting kan baca banyak kita berkumpul-kumpul di majelis nang kayak ini. Cuma kadang ulun memadakan di sini aja Bang, ini salah satunya insya Allah majelis kita ini salah satu daripada tempat menuntut ilmu nang bujur tempat ilmu akhirat karena dilihat daripada nang dibaca napa pelajaran ilmu nang bermanfaat kitab-kitab orang soleh yang kita ambil dan di sini amalan-amalan nang kita pakai kada sakadar beulah seorang tetapi napa nang diambil daripada orang-orang soleh nang menyusun amalan-amalannya ini dibaca napa aqidatul awam nang dibaca burdah ya kalau lah nang dibaca dalail nang kita baca tawassulat di sini kada nang ulun menyusun seorang ada bahkan kita ini dapat ijazah daripada guru kita sudah ini sakadar mau ulang-ulang. Cuma nang sejenis nang kakak ini di mana-mana kan boleh aja. Niatan kita tadi napa berkumpul-kumpul itu mudahan dapat berkat kakak itu aja lagi tak. Kemudian tadi bilanya ada waktu tadi ziarahlah ke kubur-kubur orang soleh nang parak-parak aja tak karena ada duit banyak yang tak jauh sedikit. Kawa kasa kumpul tulakan bahan kasa kumpul tambulo kasa kumpul singgah di Kalampayan misalnya kemudian banyak aja lagi di situ wali-wali Allah nang lain nang kawa disinggahi cuman niat tadi itu bukan sekadar wisata nya tulisannya wisata Bang ini wisata religi jadi bilanya datang ke situ bergambar aduh nang salah war kantat itu tuh baju kaos kantat baju jilbab kada bergambar di kubur Datu Kalampayan kubur sidin di belakangi kan kada lain tenang dininya kembali kepada niat Bang tadi tuhnya kada tahu ilmu Bang masalahnya nih ilmunya kada tahu dikira tadi sakadar ziarah kayak itu aja kada tahu napa garang tujuan orangnya nang arti mah ambil berkat tadi tuh nang supaya mudahan kita kena kuat hati kita ini di dalam berjalan kepada Allah. Itu langkah-langkah berikutnya panjang lagi cuman ini awal-awal dahulu nih nang kita bicarakan supaya jangan sampai kayaknya kita tadi nang sebagaimana disebutkan tadi wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah titik wa ma lahum fil akhirati min khalaq
dan tidak ada lagi bagi mereka khalaq, maksudnya bagian, sama aja nasib dadata nang wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa man yurid harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Jadi hajata awak aja kita taruh saran sedikit. Summa utiya bil mi'raj, tadi telah kemudian Nabi ini sudah mulai perjalanan memasuki alam nang lain pada alam nang nampak. Jadi kalau dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu lebih banyak alamul mulkinya. Nah, walaupun ada juga kisah malakutnya tah. Adapun nang ini lebih banyak alamul malakut ngarannya nang dilihat kadakawa diukur lawan ilmu pengetahuan modern, gak ada usah umpatan di sini. Ini lawan iman aja kita. Bangalih-alih analisa misalnya ada orang-orang jauh nang pintar analisa bangalih-alih dengan teori kecepatan cahaya, teori Big Bang ngarannya apa-apakah lagi itu universal ngarannya alam semesta bangalih-alih. Ini bukan nangkawa ditangkap oleh mata atau alat-alat secanggih apapun. Kada pernah kawa. Buktinya di situ ada langit. Di situ ada langit dengan artian ada pintunya, ada penjaganya. Nang kada kau masuk di situ, iblis saja, setan kada kau masuk. Tawak orang nabi aja lawan malaikat Jibril minta izin. Nang lawan pesawat angkasa luar biasalah kerampak lawangnya tah. Kada kau ini lain alamnya. Jadi biar kayak apa canggihnya sampai ke planet Mars karena terus lagi ke Subala, Jupiter dan sebagainya kada pernah bertemuan ya. Ada pernah karena ini lain kisah. Nah, tetapi ketika orang menganggap itu lawan ilmu pengetahuan aja, kada lawan iman, maka pahabisana ia nang mendustaakan kaina. Kada ada kisah Nabi Adam kada terdapat di planet Mars itu ada Nabi Adam kada ada aja aku sudah sampai mendarat di situ. Kada ada Nabi Isa, ini lain kisah. Jadi ketika dipaksa-paksa hendak diilmiahkan kada mayu ilmiahnya. Makanya dimulai dengan subhana. Kenapa maka subhana? Maha suci Tuhan daripada kekurangan. Maha suci Tuhan daripada bisa dibayangkan, dipikirkan oleh akal manusia. Artinya kata kawa akal manusia kata kawa membatasi Allah Ta'ala, terlalu tinggi, terlalu besar Allah Ta'ala. Subhana alladzi asra bi 'abdihi. Dialah yang menjalankan Nabi kita. Hanya kata kawa diukur, makanya bila yang pakai teori pasti hancur ya awak Nabi kita itu dengan kecepatan sekian, buraknya pun hancur ya. Dan ininya kada masalah itu. Ini bukan masalah lawan ilmu pengetahuan tadi tuh, ini masalah kekuasaan Allah yang di luar batas kemampuan akal manusia. Nah lalu didatangkan Mi'raj, nang di Mi'raj itu tadi kena barataan tadi roh naik. Nah, cuma kena ada nang dibawa ke a'la iliyin ngarannya ke tempat nang roh-roh orang baik, kemudian ada sebahagian dibawa kepada sijin. Kena roh manusia nah. Jadi ada dua tempat, ada nang disebut iliyin yaitu tempat roh orang-orang nang baik, orang-orang nang cagar nyaman, iliyin, wa fi iliyin. Ya, kemudian ada wa fi sijin di dalam Al-Qur'an. Sijin itu bukan sijin dalam artian penjara kayak ini, cuma karena roh orang-orang jahat itu tempatnya di sijin. Roh-roh orang baik tempatnya di iliyin ngaranna. Mama ulun baharilah biasa ulun melihat bangun guring nangis. Jadi betakun lawan abah, betakun abah apa aja abah. Entah mimpi aja bertamu kakak tuh maksudnya julak kejaripin entah hanyar meninggal. Ulun masih kakanakan bener banget dah. Entah mimpi bertamu kakak aja. Lalu ini bagus bener bang pakaian sidin teh. Sidin bapak dah ditakun pian kak di mana wae ini anak-anak pian halu-halu selagi juga eta. Deung kak geunana teh. Aku ini jar kakak aja sidin di surga iliyin. Nah apa maksudnya aja mama tadi betakon lawan abah, napa garang surga iliyin tadi tah. Nya kan biasa mendengar ngaran surga tuh iliyin kan firdaus, ma'wa. Nah, jadi padahal iliyin itu ada sabujana di Quran tapi bukan sebagai surga, pahaman kita itu surga sementara tempat roh orang-orang nang baik, surga iliyin. Udah nih kita kasih tujuh berataan, dan kita situ. Di situ takumpul roh-roh orang saleh di situ. Nah, rame di situ tuh, rame takumpulan. Jadi siapa aja guru-guru kita di situ tuh andainya. Jadi kita mante di Mi'raj tadi tuh, cuma karena Mi'raj itu mau membagi dua karena ada nang di andaka iliyin, ada nang di andaka sijin. Nauzubillah, mudahan jangan sampai kita dibuat di sijin. Memang secara bahasa tuh penjara, makanya dikurung dahulu.
alladzi ta'ruju alaihi arwahu bani Adam. Karena naik di melewati Mi'raj itulah seluruh roh-roh anak cucu Nabi Adam. Falam taral khalaiqu ahsana minhu. Tidak pernah seluruh makhluk ini melihat tangga nang baiknya kayak tangga Mi'raj itu. Jadi kita rancak aja sudah melihat tangga kalau lah. Ada paring tangganya, ada kayu, ada nang aluminium ini tangga. Ada led jujur lah, ada led eskalator ngaranna tah. Kalau ka mall-mall itu kadarnya di situ jauh lebih baik. Nah, salah satunya Nabi menggambarkan lahu mirqatun min fiddatin wa mirqatun min zahab. Ada satu tangganya itu kajajakannya itu terbuat daripada perak, kemudian kena ada sebahagiannya lagi terbuat daripada emas. Nang dijajak nih emas perak umum. Kayak petangganya berapa harganya tuh kira-kira nukarta sabuting kajajakannya aja berapa kilo emasnya tah. Nah, dijajak itu juga satu pelajaran ujar ulama tuh orang-orang nang hendak tadi dekat kepada Allah itu diulah alat bener aja emas perak itu dunia maksudnya itulah hartanya alat bener aja untuk menuju Allah bukan gasan tujuan hidup kita bukan sebagai tujuan hidup. Emas perak tuh ya harta kekayaan jadiakan itu alat dijajak Nabi aja jika kamu kada hakun menjajak sampailah ke atas kada sampai ini sayang bener dipusut-pusut dilap dibersihi dicangangi dikagumi ada mau berjalan itu harus diulah alat benar aja emas guys. Alhamdulillah banyak nang menjurungi emas sudah lawan kita ada nang berupa gelang ada nang betatak kan itu bujur tuh banyak orang lagi nang belum dijurung banyak lagi nih di tangan-tangan banyak lagi nang diulah alat gesan akhirat tadi bujur kayak itu bang tadi tuh kada jangan salawasan ya boleh aja dipakai di bumi satu matumat aja tah ini bukan tujuan ini alat bener aja pian banyak boisian sampai ke siko lalu mate lalu abahnya babini pulang kemana kira-kira nyaman jurung itu rumah sakitnya daripada di jurung abahnya baik wae aja aku kirim makan ke akhirat gesan aku di akhirat sudah nak ya tuh bujur tinggal 1 kilo aja wa huwa min jannatil firdaus. Nah sekalinya cocok aja itu mulai di jannatul firdaus. Jannatul firdaus itu paniningginya surga kayak itu aja sudah sebelah langit ke-7 surga jadi terus bertingkat-tingkat paniningginya surga itu alal jannah firdaus jadi mulai sampai ke situ karena perjalanannya tah pakai mi'raj itu aja. Nah, kayak apa tangganya tinggi benar cuma ini jangan diukur tadi lawan ukuran dunia nih itu ukurnya alamnya lain sudah. Nah, jadi kayaknya naik ke langit pertama turun dulu singgah situ kayaknya naik pulang ke situ bertaruh sampai ke langit kedua kayak itulah sampai kayaknya ke surga firdaus melewati tangga itu aja model kayak di dunia cuma kadang sama bang lahnya Allah alam kita kada tahu persisnya dah dan cuma jaka kayak gedung bertingkat nah itu ada liftnya tadi jadi kita membuat di lift itunya kayaknya membawa kita ke tingkat 1 bermanda keluar dulu kayaknya membuat pulang naik pulang ke tingkat 2 kayak itu perbandingan aja tak ada pun persisnya kayak apa kada kawa kita membayangkan. Munabbadun bil lu'lu' sekarang bukan hanya terbuat daripada emas lawan perak tetapi berhias dengan permata-permata ulang entah macam-macam main tak ngaran batu akik tu segala jenis akik ngaran permata berlian intan apa-apa kalau gitu kayak apa bagusnya itu diulah orang tangga aja barataan gesan kajajakan aja tuh di surga firdaus sampai ke surga firdaus. An yamanihi malaikatun wa an yasarihi malaikatun di kiri kanannya itu terus menerus dikawal oleh banyak benar malaikat itu dikawal oleh malaikat kiri kanannya malaikat saling banyak malaikat itu jamak kalau saikong aja malak kalau 2 malakani kalau nya jamak malaikah jadi malaikat itu jamak cuma kita benarnya secara bahasa Indonesia kadang-kadang saikong malaikah juga kita menyebut malaikat Jibril kita pada malaikat itu beberapa orang malaikat sebenarnya
Fasaidahu wa Jibril, maka naiklah Nabi kita di tangga itu lawan malaikat Jibril. Burak ditinggal. Nya ada juga nang mamaham naik ke langit dengan burak, yaitu udah salah paham. Burak itu ditinggal, dikarutakan di batu di halaman Masjidil Aqsa, Baitul Maqdis, dikarutakan di batu situ, batunya dicucuk sudah oleh Jibril sampai beluang. Lalu beluang itu lalu dimasukkan tali burak di situ dikarutakan. Ya nang kisah penjagaan ada kalau lu kisahkan tah. Itu aku yakin jadi malam itulah terjadi peristiwa Isra Mi'raj ujar kaum Masjidil Aqsa. Karena aku melihat nang pertama batunya itu tadi beluang, asalnya kada beluang. Kemudian nang kedua lawangnya itu tadi kada kawa menutup pada malam itu sabuting lawang tetap paksa dibiarkan terbuka. Sekalinya esok harinya kada rusak lawang itu dasar tatahan bener aja. Itu orang nang menjaga di saat itu petugas khadam di Masjidil Aqsa. Cuma kisahnya itu ketika utusan Nabi kita itu menyampaikan kepada Raja Romawi Heraklius. Nah lalu masukkanlah tiba-tiba aja sampailah sudah di langit pertama. Hatta intahaya ila babin min abwabis sama'id dunya. Lalu memandak di satu pintu daripada pintu-pintu di langit dunia. Jadi di langit dunia itu banyak juga pintunya, cuma salah satunya memandak di situ. Kayak apa pintunya kada tahu juga nih, sudah lain ngarannya tadi alam apa? Alam malakut. Alam malakut itu nang kada kawa dilihat oleh mata. Di antara bagian alam malakut itu roh itu masuk di alam malakut. Kayak itulah nang orang di dalam kubur itu alam malakut itu nang bisa mungkar nakir, itu malaikat itu kada kawa dilihat. Makanya biar pakai CCTV ini untuk kada kawa melihat proses pertanyaan sama lawan nang saat ini nang masuk alam malakut itu kita ini ada dikawal oleh rakib dan atid terus menerus. Itu kepercayaan aja lagi iman aja kada kawa diteliti seilmiah apapun, secanggih apapun teknologi kada kawa. Jadi kita ini kada cukup sekadar alamul mulki aja, alam syahadah, tetapi ada yang disebut alam gaib, yaitu alam malakut. Bahkan ada yang disebut gaib daripada gaib tadi alam jabarut. Nah itu malaikat gin kada kawa kasih tak. Kecuali orang yang dapat izin daripada Allah seperti Rasulullah. Ketika dibukakan hijab, mendengar kalam Allah, Nabi kita memandang zat Allah Subhanahu wa taala. Hatta intahaya ila babin min abwabi sama'id dunya yuqalu lahu babul hafazah. Nah, dinamakan itu pintu nang didatangi Nabi tadi, salah satu pintu daripada pintu-pintu di langit pertama disebut babul hafazah, pintu hafazah ngarannya. Disitulah malaikat nang membawa amal ibadah kita, entah malaikat hafazah ngarannya itu menjaga. Wa alaihi malakun, dan di atasnya itu artinya di muka pintu itu ada satu orang malaikat penjaganya. Tiap-tiap pintu ada penjaganya. Nah yuqalu lahu Ismail, dinamakan malaikatnya malaikat Ismail. Sama lawan ngaran Nabi Ismail, sama ngaran benernya cuma lain. Nabi Ismail adalah ngaran malaikat nang menjaga pintu, salah satu pintu kan nang satu-satunya pintu, ada salah satu pintu di langit pertama itu nang disebut babul hafazah, itu ngaran malaikatnya Ismail. Wahwa sahibu sama'id dunya, dan inilah nang satpamnya bujur-bujur nih Ismail nang kepala daripada seluruh penjaga nang ada di langit pertama. Kepalanya nama sekali ngarannya malaikat Ismail. Yaskunul hawa, inya itu berdiam di udara antara bumi lawan langit. Jadi langit tuh kayaknya ada pulang tanahnya, ada pulang lantainya, kau ada rumah-rumahnya di situ di langit pertama. Cuma ini tadi alam malakut nih lah, jangan baca carian melawan anu kada betamuan nyelain. Jadi situ ada lawang kan, model kayak ada negeri di atas awan, model kayak dongeng tuh, model kayak itu tuh, karena lawangnya tuh. Ada pun malaikatnya nih sasala antara bumi lawan langit, itulah hanya awang-awang di situ yaskunul hawa. Nah, jadi bila dibuka akannya pintu gerbangnya lalu masuk berjalan sudah kawa kita di langit itu. Lain tanahnya, lain pada tanah nang di bumi. Jadi makanya bukan hanya nang nampak ini. Bumi ini nang nampak itu bundar. Tetapi secara malakut itu berlapis 7 lapis.
Itu sulit juga orang secara ilmiah kan itu bahwa bumi 7 lapis itu ngalih itu karena secara nampak mata itu bumi itu satu planet daripada beberapa planet nang bulat kada ada berlapis-lapis. Tetapi kalau sudah dibukakan bahwa bukan hanya alamul mulki nang ada malakutnya, di malakut itulah nampak bahwa bumi itu sebenarnya 7 lapis. Sama lawan kita ke atas tadi, kalau ke atas itu kita melihat bulan, bintang, planet-planet dan sebagainya, itu kan ada kisah berlapis-lapis, tapi ternyata kalau secara alamul malakut itu berlapis-lapis. Dan jadi disinilah kepercayaan bahwa kekuasaan Tuhan bukan hanya sekadar apa yang bisa kita lihat. Segalanya dibatasi Allah. Mata kita dibatasi. Tetapi nang terbatas mata, kada kawa dilihat mata itu masih kawa ditangkap oleh akal pikiran. Kawa oleh akal pikiran, walau mata kada melihat. Tetapi secara akal kawa, seperti adanya akal itu sendiri kada kawa dilihat oleh mata. Akal kawalah dilihat oleh mata kada kawa, tetapi tahu kita bahwa akal itu ada, pikiran itu ada. Dan itu sudah satu tingkatan. Nah, ada lagi nang di atas daripada akal pikiran, di atas jauh daripada panca indera, itu alam nang kada kawa, nang cuma kawa ditangkap oleh iman. Cuma kawa ditangkap oleh iman. Akal kada sanggup lagi. Inilah nang keuntungan kita orang beriman. Kada barataan manusia diberi Allah iman. Jadi orang nang diberi mata, tapi kada diberi akal, orang gila ngaranna. Ada nang diberi mata, diberi akal, kada diberi iman, orang kafir ngaranna. Ada kita diberi mata, panca indera, diberi akal, diberi iman. Nah, orang nang diberi iman ini adalah cuma orang-orang nang disayangi oleh Allah. Orang disayangi Allah. Jadi kita alhamdulillah diberi iman. Bila nya kada beriman, kadanya nang kaya ulun langsung didustakan ya keramput dejajahnya sebatas napa nang kawa dilihat oleh matanya. Dan sebagaimana kafir Quraisy dari mendustakan Isra Mi'raj lawan Nabi, mendustakan siksa kubur, mendustakan hari kiamat, mendustakan surga, neraka dan sebagainya, mendustakan kenabian. Artinya mengaku-ngaku benar aja mana ada malaikat, mana ada Tuhan mau utus, mengarang-arang aja. Bukti akan hanya kayak itu bang, dadanya kada diberi iman. Ada kita lawan iman tadi kayak itu, bahwasanya bukan hanya nang terlihat, bahkan kadang-kadang nang terlihat kayak ini, tetapi nang kada terlihat lebih daripada sekadar itu. Jadi inilah sebagai contoh tadi langit itu berlapis-lapis, dan ada lawangnya. Bumi di bawah, bahkan di bawah bumi kita ini ada bumi nang kedua, ada bumi nang ketiga, ada bumi nang ketujuh. Dan di atas kita ada langit pertama, langit kedua, di atas sampai ketujuh, di atasnya lagi ada surga. Di atasnya lagi ada Sidratul Muntaha, di atasnya lagi ada Arasy, ada kursi, ada Lauhul Mahfuz. Itu kada pernah kawa dicapai secanggih apapun teknologi. Kada kawa mencapai itu karena itu lain alamnya bang lain. Adapun teknologi dalam artian itu alamul mulki ya sebatas alamul mulki mungkin kawa menerupung sampai ke galaksi apa itu. Sekadar sampai di situ aja. Itu gin kada kawa pernah tuntas juga, kada pernah kawa tuntas. Karena galaksi ini artinya kumpulan yang kita tinggal. Nah, ini aja perjalanan 100 miliar tahun cahaya. Kalau labian bayangkan 100 miliar tahun cahaya nangaran galaksi Bima Sakti nang kita tinggalin. Jaka dijalani dari hujung ke hujung 100 miliar tahun. Cahaya itu 130.000 kilometer per detik, 135.000 pal sadetik. Samanit berapa? Kali 60 berapa? Sakit kepala kalau kan? Hah? Jadi kadang lalu ia mengarambutakan datah Isra Mi'raj tadi karena ini sakadar kepintaran, makanya kalau pintar benar kada beiman berbahaya. Jadi biar kada sareng pintar benar tapi beiman, sadang-sadang aja tuh, cuma jangan bungul benar juga ngaleh juga. Jadi tadi malaikatnya itu ujar Nabi berdiam sasalah dunia lawan bumi lawan langit, ma awang-awang, ke atas kadanya, ke bawah kada. Lam yas'ad ila sama'i qattu. Kada pernah ini naik ke langit tuh, kada pernah menjejak tuhnya di muha lawangnya tuh aja berenai. Ngan itu malaikat
Padahal seorang penguasanya cuma kada ada kalau gitu jalan-jalan mana tuh santai kada. Inya malaikat napa nang ditugasakan itulah mulai diciptakan sampai hari kiamat. Kada pernah inya menyalahi. Jadi tugasnya jaga tadi tuh jaga piket baran naik sampai hari kiamat di situ aja inya. Jadi napa nang di dalamnya ada tahu aja nya aku kada biasa berjalan ke situ. Oh itu kehebatannya malaikat tah. Amanahnya malaikat. Ada hari lah seseorang ngarannya Mubarak, seorang budak, orang hirang, ngarannya Mubarak. Lalu ditukari orang di pasar. Lalu nang manukar ini ada beisian kebun anggur, nang luas. Lalunya ditugasakan. Nah di Atare di situ diulahkan ada rumahan, lalu ditugasakan. Tugasnya tadi menjaga kebun anggur itu tadi, membersihi, merumputi, menyiram, memupuk dan sebagainya. Sudah padahkan tugasnya selesai. Di tarik baris iwak macam-macam kayak tata. Tinggalkan majikannya jauh rumah kada di situ. Jadi pada satu hari nang majikan ini datang sekeluargaan liburan dua anak nggo bini ke situ. Lalu diterima disambutlah oleh Mubarak tadi disediakan tempat sudah. Lalu ujar nang majikan coba bang putikakan anggur bubuhan kalau sudah ingin bubuhan putikakan bang nang manis. Lalu diputikakan nang habang. Kalinya kada manis. Nah, lainnya ini kada manis, nah cari akan nang lain. Pilih akan pulang nang lain. Beberapa kali sekalinya hingga tak pilih nang belum pas saja lagi. Jadi ujar majikannya, ikam ni kada tahu kah? Sudah berapa lawas di sini? Inggi ulun kada tahu rasanya nang mana nang manis kada tahu. Kenapa? Ulun kada biasa merasani. Kenapa maka kada biasa merasani? Maka ikam nang berkuasa di sini. Nyepian kada biasa memadahkan artinya ulun boleh memakan, ulun kada wani. Ampun pian ulun tugas. Ulun sudah jelas ini karena beisukan disiram, ada rumput dirumputi. Macam-macam. Itulah nang ulun gawe. Lalu takajut majikannya kayak ini ke artinya orang ini amanahnya. Napa nang ditugasakan itulah nang digawi kada wani malabihi wewenangnya kada wani mengurangi wewenang. Ini nang ngaran manusia tapi kayak malaikat. Ma hadza basyaran in hadza illa malakun karim. Ini lain manusia ujar Siti Zulaikha. Ini ngaranna malaikat. Napa nang ditugasakan itu digawinya kayaknya kada wani malabihi. Jadi mun korupsi kada betah. Nah, lalu oleh nang majikan tadi kayak ini aja nah, ikam hakunlah kumardika akan kemudian ku kawinakan lawan anakku seorang. Hakuna kira-kira kadakah? Nyata bener hakun. Cuma kan nang bermasalah ini paling-paling nang bini bener aja lagi seorang anak majikan nang langkar pulang dikawinakan lawan budak nang hirang nah. Cuma tadi karena orang bahari itulah kada banyak masalah kayak kita nah. Abah sudah menentukan ayolah kawinlah sudah lawan itu tadi. Lalu akhirnya dari perkawinan itu lahir seorang anak laki-laki nang disebut Abdullah. Jadi terkenal benar itu seorang ulama besar nang bangaren Abdullah ibnul Mubarak. Abdullah ibnul Mubarak. Wali Allah Ta'ala Abdullah ibnul Mubarak. Walam yahbit ilal ardi qattu. Jadi kada pernah menjejak langit, kada pernah hanya menjaga di muhalawang situ aja. Kada pernah juga turun ke bumi karena memang disuruh di situ. Illa kecuali. Nah, biasa pangkaina turun illa yauma matan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Kecuali pada hari wafatnya Nabi. Itu pun Nabi juga nang memadahkan. Artinya kaina malaikat itu aja Nabi turun pangnya kaina sekali belinya aku mati. Kainanya umpat menyembah yang akan aku. Itu kaina ada insyaallah kisahnya kaina tuh. Waktu wafatnya Rasulullah. Itu salah satunya ujar malaikat Jibril nang maaturakan proses nang akan datang lah. Lalu dipadahkan oleh Nabi. Kaina bilanya aku mati nang menyembah yang akan memandi kaina ini kapani aku dengan kayak ini caranya. Lengkap tuh Nabi sudah wasiat Nabi tuh. Sampai kaina bilanya sudah jar Nabi sudah dimandi, sudah dikapani itu supaya dikosongkan kamar. Karena yang pertama kayaknya menyembah yang akan aku itu Allah Ta'ala. Seorang Allah Ta'ala menyembah yang akan. Kayaknya mbahnya itu kayaknya hanyar malaikat Jibril. Hanyar kayaknya malaikat Israfil, Mikael, hanyar Israfil, hanyar Israel, hanyar kayaknya malaikat-malaikat di langit pertama, langit kedua, langit ketiga. Kayak itulah seterusnya.
Nah karena bilangnya sudah habis itu saya nabi karena ada aja isyaratnya itu karena hanya ikam bagiliran lah orang yang paling dekat keluargaku itu sahabat-sahabat utama diatur oleh Nabi sebelum wafatnya Nabi kita. Jadi disitulah tadi malaikat Ismail ini tak 4 turun berataan kada dapat tinggal seluruh malaikat 4 menyambahi yang akan Nabi. Illa yauma matan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa baina yadayhi sab'una alfa malakin. Di hadapannya, jadi ini komandan benernya beisian anak buah berapa? Sab'una alfa malak, 70.000 malaikat. Kemudian pula setiap satu daripada 70.000 itu bukan saikung aja, itu pulang beisian pasukan. Pasukannya ma'a kulli malakin jundun minal malaikati sab'una alfa malak pulang. Setiap satu itu membawahi 70.000 pulang. Jadi berapa nang di bawah malaikat Ismail? Berapa malaikat? 70.000 kali 70.000 sama dengan banyak. Ya kayak itu tah. Banyak benar. Nah, kayak itu aja mah itu tah. Bedai langit kan saling kenalan nang dijaga. 4,9 miliar tantaranya langit pertama. Kurang lebih panjaganya kada gampang anak naik itu bayi pesawat nang kayak Apollo 11 napa apakah ngarannya di tiupnya gin tak hancur ada kawa manambus makanya mau mati itu nah nyar tahuan kan anta fastaftah Jibril maka minta dibuka akanlah malaikat Jibril jadi bertamu berhadapan minta buka akan lawangnya minta lawan ini kadoan nigo Jibril pulangnya tugas orang itu bang nang kuncinya di tangannya jadi minta buka akan lalu betakon malaikat nih kila mana ada siapa ikam kau itu pulang dah apa maka ikam hendak minta buah ikam siapa ditakuninya ini prosedurnya nah aturannya kayak itu bang sudah bilanya datang minta buka akan takutnya siapa orang itu supaya menyebutakan ngaran dahulu tak walau sudah pinando tetap ayo ngaran siapa nah, lalu berkata wala Jibril ngaranku Jibril kila waman maka ikam lawan siapa pula walaupun tahu aja barataan tuh tahu aja lawan Nabi lawan Jibril cuma peraturannya itu qala Muhammad ngarannya Muhammad lalu kila dikatakan pulang waqad ursila ilai apakah ini sudah diutus artinya ini memang diperintahkah untuk masuk ke langit sini qala na'am iya kayak itu pertanyaannya jadi siapa ikam siapa lawan siapa ikam nang di bawah apakah ada sudah perintah untuk masuk ke langit iya nah hanyar dibuka akan imbanya dibuka akan apa imbas sudah kayak itu tadi gila marhaban bih balaluan banyak sudah sempurna prosesnya selamat datang memang ikam sudah dihadang-hadang jaga besi kita kayak itu cuma melalui proses tadi bukan kadepinandu tuh adanya bang wa ahlan artinya sebagai keluarga di sini bahasa kita selamat datang hayyahullahu min akhin wa min khalifatin fa ni'mal akh wa ni'mal khalifah artinya tadi apa ya bahasa kita selamat datang kepada saudara kepada khalifah daripada Allah dan ini sebaik-baik saudara sebaik-baik khalifah wa ni'mal maji uja dan ini adalah sebaik-baik kedatangan nang pernah datang ke sini artinya mulia-mulia makhluk nang datang ke langit pertama nang sebenarnya ditunggu-tunggu sudah oleh langit dan penduduk langit fa futihalahuma maka dibuka akanlah itu langit lalu masuklah ke langit pertama. Nah, insyaallah kena minggu akan datang pulang apa yang terjadi di langit pertama. Nah, insyaallah kena. Jadi sampai sudah kita di bumi ini sudah pindah kita malah menyatakan kisahnya kita sudah mulai naik ke atas langit. Cuma ingat-ingat lah jangan belawas di situ boleh pulang dan kena ke rumah. Ada pengumuman lah pertama